Swastiastu, rahajeng semeng alit-alit sareng sami, punapi gatra rahinané mangkin? Dumugi alit-alit setata kenak rahayu, setata becik, lan kari semangat nggih. Selamat pagi anak-anak, bagaimana kabar anak-anak hari ini? Semoga anak-anak dalam keadaan sehat, dalam keadaan baik, dan tetap semangat ya. Nah, alit-alité, ring rahina sané mangkin, ring pertemuan sané kaping pat, iraga pacang mlajahin materi sané anyar, indik luir swagina. Nanging sadurung nglantur, ngiring iraga berdoa dumun sareng sami, mangda ritatkala alit-alité mlajah, alit-alit prasida ngresepang napi sané pacang kaplajahin nggih. Inggih, yéning sampun, sané mangkin nglantur ring materi. Sané kapertama indik teges, teges swagina. Swagina inggih punika geginan utawi pekerjaan. Swagina lén raosné patuh tekén geginan. Nah, alit-alit, luir swagina inggih punika makudang-kudang soroh swagina atau macam-macam pekerjaan dalam bahasa Bali ya. Nah, sané pertama niki wénten guru. Guru inggih punika anak sané ngajahin murid ring sekolah. Selanturnyané wénten polisi. Polisi anak sané nyaga guminé apang nyaman lan tertib. Selanturnyané wénten bendéga, anak sané geginané ngalih bé di pasih. Bendéga yéning ring bahasa Indonesia nika kabaos nelayan nggih. Nah, sané selanturnyané wénten kusir, anak sané geginané nyalanang dokat. Selanturnyané wénten montir. Montir niki anak sané geginané menahin montor utawi mobil ya. Orang yang kegiatannya atau pekerjaannya memperbaiki motor atau mobil. Selanturnyané wénten sangging. Sangging niki anak sané geginané makarya ukir-ukiran utawi natahin. Sangging itu adalah orang yang pekerjaannya membuat ukir-ukiran ataupun melakukan kegiatan potong gigi ya. Nah, selanturnyané wénten jagal. Jagal niki anak sané geginané nampah céléng utawi sampi. Jadi, anak-anak, jagal itu adalah orang yang pekerjaannya menampah. Menampah itu memotong daging babi atau sapi ataupun daging yang lainnya. Nah, selanturnyané wénten balian. Balian niki anak sané geginané ngubadin antuk usada. Jadi, anak-anak, balian itu adalah orang yang pekerjaannya mengobati orang lain. Nah, sané selanturnyané wénten petani, anak sané geginané ngurusang carik. Orang yang pekerjaannya mengurus sawah. Nah, sané selanturnyané wénten pekaséh, anak sané geginané nyalanang yéh di carik. Pekaséh ini adalah orang yang pekerjaannya mengatur perairan di sawah. Selanturnyané wénten pekatik. Pekatik niki anak sané geginané ngurusang utawi miara jaran. Atau orang yang pekerjaannya mengurus dan memelihara kuda. Wénten dalang. Dalang anak sané geginané ngewayang. Dalang ini adalah orang yang pekerjaannya memainkan wayang. Lalu wénten ketengkong, anak sané geginané ngayahin dalang. Ketengkong ini adalah orang yang pekerjaannya membantu dalang. Nah, selanturnyané wénten pregina. Pregina anak sané geginangé ngigel. Orang yang pekerjaannya menari disebut dengan pregina. Lalu ada undagi, anak sané geginané makarya wewangunan. Jadi, undagi ini adalah orang yang pekerjaannya membuat bangunan. Nah, niki wénten pandé. Pandé niki anak sané geginané makarya piuk. Jadi, anak-anak, pandé ini adalah orang yang pekerjaannya membuat pisau ataupun membuat benda-benda tajam lainnya yang terbuat dari besi, ya. Nah, selanturnyané niki wénten latihan soal. Alit-alité indayang cawis latihan soal puniki ring buku tulis, nggih. Yén sampun, kumpul ring Bu Guru lewat WA. Nggih, alit-alit sareng sami, sapunika manten patemon ring rahinané mangkin, indik luir swagina. Dumugi alit-alité prasida ngresep. Semoga anak-anak mampu memahami dan mengerti macam-macam pekerjaan, ya. Nah, yén sampun, puputang dumun antuk ngantos iriki. Puputin Bu Guru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.